Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, вежарий, йижарий. ХӀанз вай гӀалгӀай мотт дегӀабоалабара проекта дакъа лаца атта. Вай хьаяь QR-код я, цу тӀа пӀелг ӀотӀатоӀабе ма ца беш телефона тӀа, хьона езаш йола банк хьайийллу, хьай банкашта дӀачуваьле, ахча вай проекта Ӏочутасса йолаш да. Масала, Сбербанк я шун. Сбербанка чу Ӏочудаьлча, QR-код отсканировать яьле хьаотт. Цу тӀа пӀелг ӀотӀатоӀабича, кӀала сурт хьахаржа аьле оал. Сурт хьахаржа-харже, шоай хьанийсде дезача тайпара хьанийсдича, оплатить аьнна пӀелг тоӀабе ма ца беш, атта дакъа лаца йиш йолаш да. ТӀаккха шоллагӀдар мишта да, масала, Сбербанк яц шун, е Тинькофф хилда из, кхыяр хилда из. QR-кода тӀа оаш пӀелг ӀотӀатоӀабича, ссылка хьайийла аьле оал цо. Ссылка оаш хьайийлача, шоана еррига банкаш хьаотт. Царна юкъера шоай банк хьа а харже, тхьовра санна, цу банкашта дӀачудаьле, шоай дала безам болаш дола ахча ӀотӀадилла йиш йолаш да шо. ХӀанз из вайна атта да. Кхы меттел аз сай бӀаргсар дика ца еце а, ӀотӀатоссаш дола ахча да из. Сона а хьакхоачашде вӀаштӀехьадоал из.